Kepha's boat, a connection. It's okay. We're taping. Kepha's boat. Mariam is back. Kepha's boat. Voy a estar enseñando un mensaje titulado El barco de Kepha. A connection to the anointing. Una conexión a la Have your unción. friends and your family and your loved ones join us as we delve right into the Word. Consigan que sus familiares y sus amigos se reúnan con nosotros, así como nos metemos dentro de la palabra para If you escudriñar. stay hungry for the Word, you'll grow. Si se queda hambriento por la palabra, usted va a If you crecer. get contented, Si se pone contento, you will be retarded. va a ponerse I'm not retardado. talking about mentally Y either. no estoy hablando mentalmente tampoco. There are many believers who are Hay retarded muchos creyentes que están retardados in the Word. en la palabra. They're still living off of the revelation Siguen viviendo de la revelación of 100 years ago. de hace 100 años. Let's turn with me, please, to Luke, Vayan conmigo por favor a Luca, the Besorah according to Luke, la Besorá, el Evangelio de acuerdo a Luca. chapter 5. Capítulo 5. Read with me, please. Lean conmigo por It came favor. to pass Y aconteció that as the people pressed upon him que así como la gente iba oprimiendo sobre él to hear the word of para Yahweh, escuchar la palabra de Yahweh, he stood by the lake of Gennesaret, él se paró cerca del lago de Gennesaret and he saw two boats y vio dos barcos standing by the lake. cerca del lago, en el lago. But the fishermen were gone out of them Pero los pescadores se habían ido de ellos and were washing their nets. y estaban lavando sus redes. And he entered into one of the boats, Y entró dentro de uno de los barcos, which was Shimon, el cual era de Shimón, and asked that he would pull out a little bit from the land. y pidió que se hiciera más cerquita, que se alejara, And he sat down y que se alejara de la tierra y se sentó. and taught the people out of the ship. Y le enseñó a la gente del barco. Now when he had ceased speaking, Y cuando él dejó de he hablar, said to Shimon, le dijo a Shimón, pull out into the deep vete hacia lo profundo and let down your nets for a y catch. deja tus redes para agarrar pescado. And Shimon answering said to him, Master, Y respondió Shimón diciéndole, María, we have toiled all night hemos trabajado toda la laila and have taken nothing. y no hemos pescado nada. Nevertheless, at your word, Pero sin embargo, a tu palabra I will let down the net. echaré la red. And when he had done this, Y cuando hicieron esto, they caught a great multitude of fishes, pescaron a gran multitud de peces, and their net was broken. tanto que su red se rompía. And they beckoned to their partners Y pidieron a sus afiliados who were in the other ship que estaban en la otra barca that they should come to help them. que vinieran a ayudarlos. And they came and filled both the boats, Y ellos vinieron y llenaron ambas barcas so that they both began to sink de tal manera que comenzaron a hundirse by the word of Yahweh. por la palabra de When Yahweh. Shimon Kepha saw it, Cuando Shimón Kepha lo vio, he fell down at Yeshua's knees, saying, Depart from me, se cayó sobre sus rodillas diciéndole a Yahushua, apártate de mí. I am a sinful man, O Master. Soy yo un hombre pecador, oh maestro, For Mario. he was astonished, and all that were with him, Porque él estaba atónito y todos los que con él estaban at the catch of the fishes acerca de la pesca which they had taken. que habían recogido. And so also Yaakov and Yochanan, Y de igual manera Jacob y the Johanán, sons of Zabdi, los hijos de Zabdi, who were partners with Shimon. quienes eran afiliados de Shimón. And Yehoshua said Y habló Yahushua to Shimon, diciéndole a Shimón, Fear not. no temas, We need a sound check to make sure that the volume is raised for the teaching. Fear not. no temas. From now on, Desde hoy en adelante you shall catch men. serás pescador de hombres. And when they had brought their boats to land, Y cuando hubieron traído sus barcos a la derecha, a la tierra, they forsook all abandonaron todo and followed Yeshua. y lo siguieron. Luke A chapter Yeshua. 5.
Lucas capítulo 5. Again, this message preaching for a few minutes Una vez más, este mensaje proclamando por unos cuantos minutos in a shortened Rosh Chodesh gathering. en una reunión acortada de Rosh Chodesh. And if you believe that, I have a bridge to sell you in I know Brooklyn. that's right. Y'all believe Y that si you creen want? eso, tengo yo un puente que venderles allá en Brooklyn, Nueva York. Kepha's boat, El barco de Kepha, a connection to the anointing. una conexión a la unción. Kepha's boat, El barco de Kepha, raise it way up, a una connection to the conexión, anointing. una conexión a la unción. Peter's boat was not only a boat, El barco de Kepha no era solo un barco, it was a seed, era una semilla an abundant catch. y Seed. A seed for abundant catch una semilla para recoger abundantemente, for the plenamente, souls of men. por los seres de los hombres. Go with me to Proverbs 8:18. Vayan conmigo a Proverbios Mishle 8:18. How many are tired of being broke? ¿Cuántos están cansados de estar en How quiebra? many think one message can set them free from being broke? ¿Cuántos piensan que un mensaje los puede liberar No, de not estar at all. en quiebra? Because if it Para did, nada. if the last message I preached on seed giving could make you free financially, you'd already be free. Porque si hubiera sido así, el último mensaje que yo enseñé sobre el dar ya los hubiera liberado. Problem is, you expect one message to fix 25 years of disobedience. El problema es que ustedes esperan que un mensaje arregle 5 años de desobediencia. And the kingdom doesn't work that way. Y el reino no funciona de esa manera. Mishle 8:18. Mishle, Proverbio 8:18. You want to get out of a financial mediocrity? Quieren partir de la mediocridad financiera. Here it is. Aquí está. Riches Las riquezas and honor are with me, y says las riquezas Yeshua. están conmigo, dice Yeshua. Riches Las riquezas and y honor la estima are with me. están conmigo. Not by working on Rosh Chodesh. No a través de trabajar en Rosh Chodesh. For money. Por dinero. Want to work on Rosh Chodesh? ¿Quieren trabajar en Rosh Chodesh? Donate the day to the poor. Donen el yom a los pobres. I'm not working for money. No trabajando por dinero. Yes, Sí, durable riches las riquezas duraderas and tzedakah. y rectitud. I'll read that again. Lo leeré de nuevo. Durable riches Riquezas duraderas and honor y estima are with me, says están Yeshua. conmigo, dice Yeshua. In other words, En otras palabras, wisdom la sabiduría and knowledge y el conocimiento cause wealth, causan las riquezas, not money. no el dinero. That's why we send our children to school, Y es por eso que enviamos a nuestros hijos a la to escuela, get wisdom and knowledge. para que consigan conocimiento y sabiduría. Wisdom and knowledge El conocimiento y la sabiduría cause wealth, causan la riqueza, not money. no el dinero. Wisdom, La sabiduría, chokhmah, Jokma, to sow his business and his boat para sembrar su negocio de Yahweh y su barco, for the master's use. para el uso del soberano. Question: Pregunta, why was Melech Shlomo, King Solomon, the wealthiest man who ever lived? ¿por qué fue que el rey Shlomo fue el hombre más rico que haya vivido? Now in the hood, they'd probably say because he had the most women. Allá en la vecindad dirían que es porque tiene la mayor parte de mujeres. But what was the real reason that Shlomo was the wealthiest man who ever lived? Pero ¿cuál era la real razón por la cual Shlomo era el hombre más rico He que haya had, he vivido? had the most wisdom. Tenía la mayor capacidad de sabiduría. Now listen carefully. Escuchen cuidadosamente. A man with Yahuwah's chokhmah Un hombre con la Jokma de Yahweh can become wealthy puede enriquecerse many times in a lifetime, muchas veces en una vida, as many times as he chooses. tantas veces como él quiera. And all y'all Y todos can't ustedes pay your bills ni siquiera pueden pagar because sus you're still trying cobros, sus pagos, porque siguen to use the intentando world system usar el sistema del mundo to become wealthy, para hacerse ricos, or at least to survive, o por lo menos para let sobrevivir, alone thrive. y con más razón a vivir con plenitud In Yahuwah. en Yahweh. Why was Shlomo the richest? ¿Por qué fue que Shlomo era el más rico? Because Yahuwah said, ask one thing from me, Porque Yahweh le dijo, pídame una cosa, whether it's gold, riches, ask me one thing. sea oro, sea riquezas, pídame una cosa. And he didn't ask for riches and gold. Y no pidió riquezas ni oro, He asked for wisdom. pidió And sabiduría. Yahuwah said, because you asked for Y wisdom Yahweh dijo, por cuanto has pedido sabiduría and y knowledge, conocimiento, you will have the wisdom and knowledge it takes to get rich tú tendrás la sabiduría y el conocimiento que se requiere para hacerte rico and to gain wealth. y para ganarte riqueza.
He had the most wisdom. Él tenía la mayor parte de la sabiduría. A man without Yahweh's wisdom Un hombre sin la sabiduría de Yahweh can never pay their bills. nunca puede pagar sus pagos, sus biles. Will always remain Siempre va a in permanecer financial mediocrity. en mediocridad financiera. Now I know that offends you, Yo sé que eso los ofende, but it's not me. pero no soy yo. It's the word of Yahweh Es la palabra de Yahweh, that is offensive. la cual es ofensiva. Yeshua said, riches and wealth come from me. Yeshua dijo, las riquezas Wisdom, y the personification of las Yeshua. riquezas Wisdom vienen de mí. is personified in La Yeshua. sabiduría está personificada en Yeshua. Wisdom La sabiduría is the seed es la semilla, zerah. la zerá, for wealth. para la riqueza. Begin to see your job properly. Comience usted a ver su trabajo apropiadamente. My job Mi trabajo is not for my need, no es para mi necesidad, but for my seed sino que para mi semilla and my giving. y para mi Go poder to dar. Ephesians 4:28. Vayan a Efesios 4:28. Efesia Efesios 4:28. 4:28. Now this can be Y offensive, esto podría ser ofensivo, but it could also change your life. pero igual podría cambiar su vida. It all depends where your heart is. Todo depende de dónde esté su corazón. I said where your heart is. Dije que todo depende de dónde esté su corazón. Ephesians. Efesios, Now you could blame this, you can call this a church type prosperity message. podría usted llamarlo a esto un mensaje de iglesia de tipo prosperidad, There's only one problem. solo que hay un problema. The church didn't write Proverbs chapter 8. La iglesia no escribió Proverbios capítulo 8. Solomon did. Shlomo lo But escribió. more accurately, Yeshua did. Pero con más precisión lo escribió Yahushua. So don't blame the church for Proverbs chapter 8. Entonces no culpen a la iglesia por Proverbios capítulo 8. Ephesians 4:28. Efesios 4:28. Let him that steals the tithe from Yahuwah steal no more, Que aquel que robe los diezmos de Yahweh no robe más. but rather let him. Ephesians 4:28. I added those Efesios words. 4:28. Ephesians 4:28. Efesios 4:28. But rather let him labor or go to work. Sino que déjenlo trabajar o irse a Let him go to trabajar. work so he works with his hands. Déjenlo irse So a they hurt. trabajar para And que his feet, trabaje con so sus they hurt. manos para que And le his duelan back, y sus pies so it que le hurts. duelan y su espalda para que le duela. Because that thing is told, Porque esa cosa es tob, is good. es apropiada. That he may have something. Para que él pueda tener algo. Turn to your neighbor and say something Voltea a su vecino y diga algo to give to him que darle who needs. a quien necesita. Read that again. Léalo de Go to nuevo. work with your hands, Vaya a trabajar con sus manos, with your feet, con sus pies, with your bad back, con su with espalda your bad earache, adolorida, con with su the cold, dolor de under the cabeza, weather, de through the oído, weather, con su gripe, over the weather. a través Why? de todo tipo de Why? clima. ¿Por qué? ¿Por qué? Not for you. No por usted mismo. Nobody here is hungry. Nadie aquí tiene hambre. Yahuwah has been providing for all your needs, Yahweh ha estado proveyendo todas sus but necesidades. that you may have something Pero para que usted pueda tener algo to give Darrell, que darle a Darrow, to give Albia, que darle a Elvia, to give those who really need help. que darle a aquellos que realmente So, necesitan ayuda. Ephesians 4:28 says we go to work not so that we can build things in our own life, but so that we have something to help our brothers and sisters when they are in their time of need. Entonces Efesios 4:28 nos dice que vayamos a trabajar para When you tener tithe nosotros to algo, this sino para ministry, poder I would- darle algo a nuestros fraternos y fraternas cuando tenga necesidad. Cuando usted diezma a este ministerio, I would expect you would expect that some or a portion of your money Ustedes is going to esperarían- help other people, Ustedes- not just the rabbi and his wife. usted esperaría que algo de este dinero fuera a ayudar a alguna otra gente, no solo al rabino y a su esposa. Wouldn't that be a lawful or reasonable expectation? ¿No sería eso una expectación legal o razonable? Baruch Hashem Yahweh. Exaltado sea el nombre de Yahweh. That's why we go to work. Esa es la razón por la cual vamos a So trabajar. that our job is to provide our seed, not our need. Para que nuestro trabajo sea Yahweh para proveer provides our nuestra need. semilla, no nuestra Yahweh necesidad. provides our need. Yahweh provee Our nuestra work necesidad. provides our seed. Nuestro trabajo provee nuestra semilla.
our work. nuestro trabajo. Yahweh provides our need. Yahweh provee nuestra necesidad. So that riches and wealth Para que las riquezas are to be used for restoring the se covenant puedan usar para restaurar el to convenio both houses of Israel. para ambas casas de Israel. Not just for your own No gain. solo para su propia ganancia. Go with me to Devarim Vaya conmigo a Devarim 8:17. 8:17. Devarim Devarim 8:17. 8:17. Deuteronomy Deuteronomio 8:17. Let's 8:17. confirm Ephesians 4:28. Confirmemos Efesios 4:28. Baruch Hashem.